рикӀкӀуна жакъасеб турнир рагьараблъун. ТӀоцебесеб весовой категория буго 35, 45-ялда. ТӀоце речӀчӀизе руго Муртазалиев Магомед Гамзатович, Гусенгаджи ГӀабдухӀалим. ХӀадуризе Изудинов МухӀаммад, Нурмагомедов Нурмагомед Гасанович. Гьабго 35-45. Давай! Давай! Так, гьаб схваткала бергьана Гусенгаджи ГӀабдухӀалим. МухӀаммад. Иш киналго дуе балет гьаларо. Гьанжесеб категориялда речӀчӀизе руго 45, 45 килограмм. Хатабиев Анвар, Умунов ГӀабдулхӀамид. ХӀадуризе Газимухьаммадов СагӀадулла ГӀабдуллатипов. Иго нуха. Иго вукӀине кколарищ? ГьабсагӀаталда речӀчӀизе руго 45, 65 весовой категориялда Кадиев Ибну ХӀажар, НурмухӀаммадов Ислам. ХӀадуризе Муртазалиев и Пахрудинов. ГьабсагӀат речӀчӀизе Кадиев Ибну ХӀажар, НурмухӀаммадов Ислам. Давай. Давай, Ислам! Давай! ТӀоцебесеб схваткаялда бергьана НурмухӀамадов Ислам. ГьабсагӀаталда рахъин руго Муртазалиев Расул, Бахрудинов Рамазан. ХӀадуризе Магомедов М. Я. Рамазан, давай, Катя. Расул! Рамазан! Расул, давай! Давай, Расул! Бергьана Муртазалиев Расул. ГьабсагӀаталда рахъин руго Магомедов МахӀмуд, Малаев ГӀалиасхӀаб. Верхний Арадерихъ. Бергьана Магомедов МахӀмуд. ГьабсагӀаталда речӀчӀизе руго 65, 75 килограммалда Курбанов и Казанбиев НигӀматулла. ХӀадуризе ГӀабдулхӀалимов Зубаир, Курбанов Магарам. Ага, васал. Красавчик. Погнал вперёд. Бергьана Казанбиев НигӀматулла. ГӀабдулхӀалимов Зубаир, Курбанов МухӀарам. ХӀадуризе Исмаилов Сайгинур, ГӀабдулкадиров ГӀалихӀажи. Бергьана ГӀабдулхӀалимов Зубайр. ГьабсагӀаталда Исмаилов Сайгинур, ГӀабдулкадиров ГӀалихӀажи. ГӀабдулкадиров ГӀалихӀажи ккола спортивный клуб «Магнаталъул» боец. ГӀалихӀажи! Магнат! Магнат! Бергьана ГӀабдулкадиров ГӀалихӀажи. ГьабсагӀаталда речӀчӀизе руго 75-85 килограммалда Лабазанов Мурад, Муртазалиев ГӀалимирза. ХӀадуризе ГӀабдулкадиров МухӀаммад, Магомедов Рамазан ватилахъав. Магнат! Давай, давай, Магнат! НигӀматулла! Ва НигӀматулла! Ле, гьанихъун. Так, гьабидин. Рамазанов Мурад. Бергьана Рамазанов Мурад. ГӀабдулкадиров МухӀаммад, МухӀаммадов Рамазан. ГӀалимирза, гьанихъун. Оба бойца спортивного клуба «Магнат». ХӀадуризе 75-105 килограммалда Муртазалиев МухӀаммад, Муртазалиев Гамзат. Оба бойца спортивного клуба «Магнат». Рамазан. Бергьана МухӀаммадов Рамазан. ГьабсагӀаталда рахъине руго МуртазагӀалиев МухӀаммад, ХӀамзат. МуртазагӀалиев Гамзат. ГӀалимзат, цеса. ГӀалимзат. Бергьана МуртазагӀалиев ХӀамзат. Идасан 35-45 килограммалда байбихьиладе риччазе руго. Цо сборный букӀараб кӀиявго боец. Изудиновги НурмухӀаммадов НурмухӀаммадги. РачӀа сверуде. Изудинов МухӀаммад, НурмухӀаммадов НурмухӀаммад. Рахъа сверуде. Абсолютный весалда речӀчӀизе хӀадурулев вуго пенсионер Халидов Закарика. Асуце вахъине бокьарав чи цӀазе вачӀине бегьула. ХӀадур тӀалев вахъинила. Бергьана Изудинов МухӀаммад. ГьабсагӀаталда лъебералда щуго 45 килограммалда лъабабилеб бакӀалъе речӀчӀизе руго МуртазагӀалиев Магомед Гамзатовичги, НурмухӀаммадов НурмухӀаммадги речӀчӀизе руго 35 килограммалда лъабабилеб бакӀалъе. ХӀадуризе руго тӀоцебесеб кӀиабилеб бакӀалъе ХӀусен-ХӀажиев ГӀабдулхӀалимги Изудинов МухӀаммадги. Первый, второй. МухӀаммад. МухӀаммад. 35-45 килограммалда лъабабилеб бакӀ босана МуртазагӀалиев МухӀаммад ХӀамзатовичас. Бергьенлъи босана ГӀизудинов МухӀаммад. ТӀоцебесеб бакӀ 75-45 килограммалда. КӀиабилеб бакӀ ХӀусен-хӀажиев ГӀабдулхӀалим. ГьабсагӀаталда рахъине руго 45-55 килограммалда Будунов ГӀабдулхӀамид ва ГъазимухӀаммадов СагӀадулла. СагӀадулла. СагӀадулла, гьажа чаги. СагӀадулла. ЦӀайнахъи. ВетӀачаза. Цазай. Аллагьу. Ай. Аса, о! О, молодец. Красавчик. Гьанже тӀоцебесеб кӀиабилеб бакӀалъе рахъине руго Казанбиев Анвар, ГӀабдулатипов МухӀаррам. Вышел. Казанбиев ГӀабдулатипов, первое, второе место рахъине. Бергьенлъи босана Казанбиев Анвар, тӀоцебесеб бакӀ, ГӀабдулатипов МухӀаррам, кӀиабилеб бакӀ. Бергьана Ибну ХӀажар. Гьанив вуго жеги лъабабилеб бакӀалъе, анлъго чи вугелъул. Гьанив цоги схваткала къарав вукӀана Малаев ГӀалиасхӀаб, речӀчӀизе ккола Малаев ГӀалиасхӀабги, кадив Ибну ХӀажарги лъабабилеб бакӀалъе. Рахъине руго НурмухӀаммадов Ислам, МуртазагӀалиев Расул. Алло, чуги хали. Здорово, чуги. Алло. Чуги. Ислам, Ислам. Исламги МахӀмудги. ГьабсагӀаталда рахъине руго МухӀаммадов МахӀмуд ва НурмухӀаммадов Ислам. Давай, Ислам! Ислам! Давай, Ислам! Ислам! Бергьенлъи босана НурмухӀамадов Ислам, тӀоцебесеб бакӀ, кӀиабилеб бакӀ МухӀамадов МахӀмуд, гьабуесада лъабабилеб бакӀ Расул, Муртазалиев Расул. ГьабсагӀаталда жеребьёвка гьайзе Казабиев НигӀматулла, ГӀабдулхӀалимов Зубайр ва ГӀабдулкъадиров ГӀалихӀажида. Нормально, бросок. Бергьана Казанбиев НигӀматулла. ГьабсагӀаталда тӀоцебесеб кӀиабилеб бакӀалъе речӀчӀизе руго Казанбиев НигӀматулла, ГӀабдулхӀалимов Зубайр. Весовая категория 65-75. ХӀадуризе 75-85 килограммалда Лабазанов Мурад, Магомедов Рамазан. ТӀоцебесеб бакӀ Казанбиев НигӀматулла, кӀиабилеб бакӀ ГӀабдулхӀалимов Зубайр. ГьабсагӀаталда рахъине руго 75-85 килограмм. Лабазанов Мурад, Муртазалиев МухӀаммад. Гьазул бергьаралъе МухӀаммадов Рамазанги, спортивный клуб «Магнат». Давай, давай. Давай, МухӀаммад. Давай, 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 давай. Бергьана Муртазалиев МухӀаммад. Лъабабилеб бакӀ Муртазалиев Мурадха, тӀоцебесеб кӀиабилеб бакӀалъе речӀчӀизе руго кӀиявго спортивный клуб «Магнаталъул» боецал МухӀаммадов Рамазан ва Муртазалиев МухӀаммад. Бергьана МухӀаммадов Рамазан, спортивный клуб «Магнат». ТӀоцебесеб схватка. Муртазалиев ГӀалимирза, Кадиров МухӀаммад. ГӀадухӀалив. Давай, Алимирза! Давай! Алимирза! Давай, Алимирза! Давай, Магнат! Давай! По предупреждению. Ой, смотри, что сделал? Муртазали. АхӀи хадусаса. ГӀалимирза, гьа, судья. Давай, давай, Москва! Вперёд! لعبوا، مراد، لعبوا! Давай, ещё, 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 Бергьана Муртазалиев МухӀаммад. Сагъаталда Казанбиев НигӀматулла. МухӀаммадов Рамазан. Бергьана Рамазан. Бергьана МухӀаммадов Рамазан. ГьабсагӀат абсолюткаялда хутӀула цо, кӀиго, лъабго, ункъо. Боец, ункъасда гьоркьоги жеребовка гьабизе гьабсагӀат. Полуфинал. Полуфинал. Хадуб финалги. Хадуб тӀали бахъе. Абе. МухӀаммад. Муртазалиев МухӀаммад. ТӀоцебесеб схватка. Нанди. ГӀабдулхӀалимов Зубайр. МухӀаммад. МухӀаммад. 73. Муртазалиев МухӀаммадги, ГӀабдулхӀалимов Зубайрги гьаб сагӀаталда речӀчӀизе руго. Третья точка на полу. Бергьана? Муртазалиев МухӀаммад гьаб сагӀаталда рахъине руго. ГӀабдулкадиров МухӀаммад, МухӀаммадов Рамазан, спортивный клуб «Магнат» Чунтула. Бергьана Рамазан, «Магнат». «Магнат». Гьанже абсолюткаялда лъабабилеб бакӀалъе речӀчӀизе руго ГӀабдулхӀалимов Зубайир, ГӀабдулкъадиров МухӀаммад. Гьали. Следующий. Лъабабилеб бакӀ абсолюткаялда ккуна ГӀабдулхӀалимов Зубайир. ГьабсагӀаталда МухӀаммадов Рамазан ва Муртазалиев МухӀаммад. Так. Стойка. Абсолютный весалда тӀоцебесеб бакӀ Муртазалиев МухӀаммад, спортивный клуб «Магнат». КӀиабилеб бакӀ МухӀаммадов Рамазан СагӀидбегович. Лъабабилеб бакӀ ГӀабдулхӀалимов Зубайр. Гьедалъун нилъер абсолюткаялда лъугӀана киналго, цоцалъ речӀчӀулел речӀчӀана, бихьизабуна спортивный клуб «Магнаталъ» жидер къуват цӀикӀкӀараб букӀин. ХӀадурлъиги лъикӀаб буго. Молодцы! Гарбал, гарбал гьаре, гарбал. Балай, балай, балай. Давай, давай, давай.